Bore da, dyma fi yn cychwyn ar y daith o Ddolfelin yn Llanllyfni, tu allan i Gaernarfon i Gaerdydd. A mae'n hanner 'di wyth yn bore, dwi'n mynd i gerdded 300 llath i ddal y bws i Gaernarfon. Welwn chi yno. Reit, dyma fi wrth yr aroson yn Llanllyfni. Fel ydych chi'n gweld, does am cysgod yma a does am ddim gwybodaeth electronig, ond dwi'n gwybod bod y bus yn mynd i ddod achos dwi'n newydd weld o'n mynd fyny i Nebo. Mi allwn ni gymryd y bus yma'n syth i Fangor, ond sy'n hynny'n hwylus iawn, ond ar y llun dwi'n arfer mynd i'r swyddfa yn Gaernarfon, felly dwi'n mynd i dorri'r siwrne heddiw hefyd. Wel, dyma fi'n gadael Caernarfon i ddal y bus i Fangor. Yr un bus ydy'r 1A sy'n mynd at y stesion. Fel arfer, swn i'n aros yn y swyddfa tan 4, ond heddiw dwi'n gadael ychydig bach yn gynt er mwyn dal y tren yn arall. Diolch yn fawr. Dyna fi wedi cyrraedd Bangor, gorsaf Bangor, yn fan hyn. Tocyn fan, a fydda i'n dal tren mewn 20 munud. Dyna fo, dwi'n cyrraedd stesion Bangor, hwylus iawn. Tocyn, a tocyn rhad wrth gwrs gan bod fi dros 55. Mae hynny'n anodd i credu, ond i rydw i. A un dwi ar fy ffordd i Gaerdydd, gobeithio, mewn 4 awr a chwarter. Dyma fi wedi cyrraedd Caerdydd, a fe wedi cymryd chydig bach dros 4 awr i fi o Fangor, ond dwi wedi cyrraedd ar amser ac yn ddiogel. Fel arfer, swn i'n hedfan lawr, so wedi cymryd 3 awr, ond y 4 awr yn oce. So, ffordd yn ôl, mi sy'n fwy anodd, ond a dweud y gwir, dydy'r daith i lawr o'r tŷ i Gaerdydd ddim wedi bod yn rhy ddrwg. Ta-ra. Cynulliad Cenedlaethol Cymru yw'r corff sy'n cael ei ethol yn ddemocrataidd i gynrychioli buddiannau Cymru a'i phobl, i ddeddfu ar gyfer Cymru ac i ddwyn Llywodraeth Cymru i gyfrif. I gael rhagor o wybodaeth ac i ganfod pwy sydd yn eich cynrychioli, ewch i cynulliadcymru.org neu gallwch ein dilyn ar Facebook a Twitter. The National Assembly for Wales is the democratically elected body that represents the interests of Wales and its people, makes laws for Wales and holds the Welsh Government to account. For more information and to find out who represents you, go to assemblywales.org or follow us on Facebook and Twitter.